Keujeuet hana meulahirkan bak ureuëng agam. Geupeuduek ateueh sakét nyan bak ureuëng inong. Sakét meulahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, kareuna ureuëng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka kareuna ureuëng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureuëng inong paneuk. Ureuëng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureuëng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureuëng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureuëng agam geuyue pimpin ureuëng inong. Ureuëng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureuëng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ngku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureuëng inong, kon ngku. Bangai ureuëng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureuëng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ngku. Meulahirkan ku cukup sakét. Pulo watée sakét that-that ngku, meunyoe ureuëng inong panyang akai, teungku, geukheun nyoe han kulé, han beurangkat jan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob bék katem meulahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watée meulahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureuëng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu hai, ha, ka eu, ka eu. Wak meulahirkan maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi kareuna ureuëng inong paneuk akai, teuingat geuh watée sakét sagai. Watée sakét teuingat, watée sakét, aduh, aduh mak eu, aduh, aduh mak eu. Nyan meunyoe na ureuëng tanyong, si na ureuëng jak tanyong, keuban teungoh-ngoh lom. Nyang geutôi han lé, han lé, han lé, beurangkat jan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong keuban lom, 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 salom, ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagée haba bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geutat na, teuk geutat hawa, kubeuragam lom tiga teuk." Hawa geulom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkat jan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri yang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan jikôt rayeuk. Padahai bahasa Indonesia, kalau kami, bahasa kami nyan ramé. Na bahasa Indonesia yang lembut, saya, sidroe ureuëng. Meunyoe bahasa Indonesia gasa bacut, aku. Bahasa Indonesia yang reuloh, gue. Nyan bahasa Indonesia anco barang. Gue, lo, gitu loh. Nyan bahasa ureuëng huek ngon tuleueng. Nyokap lo, mokap lo. Nyan bahasa hana beutôi nyan. Bahasa hana lam kamus. Jadi bahasa Indonesia lawét nyoe sidroe pih kami, kami ini baru datang, Pak. Kami sidroe, nyan pungo bahasa. Kami ramé, maka ada kalimat dalam Al-Quran, "Na'budu," kami sembah. "Wa iyyaka nasta'in," dan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Kamoe nyan ramé nyan, Teungku. Taseumayang sidroe, artinya solat kita menyangkut dengan orang lain. Apa tidak ada kalimat lain dalam Al-Quran? Le, Teungku. Bahasa Arab na bahasa lain. Kon jeuet takheun meunoe, "Iyyaka a'budu." Peue makna, "Akan Engkau, ya Allah, aku sembah"? Pakon han takheun, "Iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in"? "Akan Engkau, ya Allah, aku sembah dan akan Engkau aku minta tolong." Tabaca doa teungku kon na nyang khusus, na nyang sidroe, teuk na nyang ramé. "Rabbighfirli," oh Tuhan, neupeuamphon lôn, sidroe ateueh. Tapi watée tabaca doa teungku, "Rabbana atina," Rabbana, oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe. Adak meudeh kon meunoe teungku sidroe teuh, "Rabbani atini." Oh Tuhan lôn, neubi keu lôn. Pakon sidroe teuh, "Rabbana atina"? Ha, artinya ibadat geutanyoe menyangkut ngon ureuëng ramé. Nyang keujeuet geutanyoe hana geupeulahé lé Allah sidroe-droe teuh meunan. Pakon geutanyoe han geupeulahé lé Allah lagée lahé Nabi Adam? Nabi Adam hana mak, hana yah, pakon han manusia meunan geupeulahé Tuhan. Hana pakèk mak, hana pakèk yah. Ban tajak-jak keunan lam tiang listrik, pluk lé teusut ureuëng. Lé tajak keudeh lam bak u, pluk lé ka teubiet ureuëng. Oh, ka lahé lom, ha? Tajak lam bak pisang, pruk lé teubiet ureuëng. Hana pakèk mak, hana pakèk yah. Tajak lam bak seukée, pruk teubiet sidroe. Tapi ternyata uroe nyoe tajak lam bak seukée, pruk teubiet sidroe. Rupanya likot nyan pruk sidroe teuk. Dua geuh. Kayaknya. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureuëng agam peureulée beuna ureuëng inong. Di ureuëng inong han jeuet geuudeb sidroe meunyoe hana ureuëng agam. Maka peureulée beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geuh lom. Yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Di mak geuh nyan pih na yah geuh lom. Di yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Meusambong-sambong. Geutanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh han seb ngon peurumoh nyan. Han paih taudeb ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bèk niat seumiké laén, kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geuthat hawa ku, geuthat lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuh keu inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureuëng inong pih lagée nyan. Padahai sakét melahirkan keu luar biasa, ya. Tanyoe sakét teungku ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét teungku hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng toe. Ureuëng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakée ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureuëng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watée taék lam moto teungku sab tabuka pintu, hi, bée asi, bée wangi, bée parfum, pluk taék lam moto, khum tatôb pintu. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari teungku. Ya kan? Ipudeb musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang house remix beu. Nyan ulée ureuëng lam moto mandum api-api. Meuapi-api nyan kon meuratéb teungku, bèk salah. Boh meusabah lhée boh bak kaca pion meusidroe tan soe mat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe mandum, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot, "Bèk tajam that." Nyang bunoe 120 hana peugah bèk tajam. Tanyoe lagée nyan udeb. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhée tingkat rumoh, jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah? Nyang keu watée ka reuet lam lhok, teuka geugoyang lé Allah, geugoyang, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru teuingat keu Allah. Geupeugah lagée seumacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagée nyan, neuku kon murit Islam, Cina nyang meuratéb. Tée tsunami Cina sirai plueng neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun teungku teungoh malam, leuhô, mugreb sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas, geumeuratéb la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa orang Aceh goyang atas? Orang Aceh sekarang atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureueng Aceh nyoe goyang tu. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuamphon desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureueng syik teuh. Ureueng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watée sakét teuingat keu mak, watée seunang na teuingat keu mak. Na ureueng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh? "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan teungku sakét-sakét nyang bisa mengampunkan desya. Sakét jikeuamphon desya tameuubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureueng Islam teungku sigoe sakét, sigoe peuamphon desya Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureueng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub duek na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureueng-ureueng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureueng inong. Pakon geupeuduek bak ureueng inong? Karena ureueng inong cukup le berdesya. Desya ureueng inong meuupat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, teungku adak ikheun bahasa brok kan keu ureueng inong. Ureueng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureueng inong lonte bak ikheun nyang sakét that-that ngku. Tapi na pernah ikheun ureueng agam lonte? Hana. Maka desya meusapat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Ureueng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, treuk geudeungoe ureueng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bèk lé nan deungoe. Galom tinggai seumayang geutanyoe, galom tinggai puasa, desya ngon lakoe, desya ngon ureueng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureueng inong le that desya, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét. Na bak ureueng inong, hana bak ureueng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureueng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét tanyong, teuka padum droe ureueng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureueng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureueng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureueng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureueng Aceh, lakoe geuh ureueng Kuala Simpang. Panyang bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakée meu'ah kon Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gét jeuet geuh. Jak tijamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watée trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Bang buka pintu, "Silakan ya." "Ya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu?" "Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik, tapeugah ilée teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Tingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe barô kudeungoe ureuëng agam melahirkan. Man bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureuëng agam. Geupeuduek ateueh sakét nyan bak ureuëng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugah lom lé Allah, karena ureuëng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that, sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureuëng inong lagée nyan sakét, geupeugah akai ureuëng inong paneuk. Ureuëng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureuëng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureuëng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureuëng agam geuyue pimpin ureuëng inong. Ureuëng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureuëng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureuëng inong, kon ku. Bangai ureuëng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureuëng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watée sakét that-that ku, meunyoe ureuëng inong panyang akai, teungku, geukheun nyoe han kulé, han beurangkat jan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob, bék katem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watée melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureuëng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu, ha, ka eu, ka eu. Wab melahirkan, maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureuëng inong paneuk akai, teuingat geuh watée sakét sagai. Watée sakét teuingat, watée sakét, aduh, aduh mak eu, aduh, aduh mak eu. Nyan meunyoe na ureuëng tanyong, meusti na ureuëng jak tanyong, kiban teungoh lom. Nyang geutu'ot han lé, han lé, han lé, beurangkat jan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong kiban lom, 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 salom, ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagée abah bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geuthat na, teuk geuthat hawa, kubeuragam lom tiga teuk." Hawa geulom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkat jan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri nyang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan jikôt rayeuk. Nyang keujeuet hadirin nyang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe, untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah, nyoe nyang menyangkut ngon manusia, menyangkut ngon manusia, sidroe ureuëng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulée beuna aneuk inong lom. Teuka na aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulée beuna linto aneuk teuh. Watée ka na linto aneuk teuh, ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulée beuna cucoe. Aneuk han sép-sép teuh. Meunyoe hana cucoe, cit beungéh teuh keu meulintée. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintée kèe. Uta trép ka meukawen, meuaneuk miet hana." Sang-sang ipeugah keudroe aneuk miet. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia. Meunyoe meunan teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut deungon manusia. Sidroe aneuk. Jih ka lhée macam sagai menyangkut manusia ngon manusia cit neu. Nyang peurtama, aneuk menyangkut ngon ureuëng syik. Nyoe ngat geutong puasa nyoe. Ngat geutong puasa ukeue. Aneuk menyangkut ngon ureuëng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureuëng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, tetangga ngon tetangga. Artinya, geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhée, nyoe ibadat nyoe, ureuëng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhée boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang peurtama, aneuk menyangkut ngon ureuëng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng nyoe. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk geutanyoe paleng-paleng neu, watée trok jamé beudôh aneuk miet jak teugom ureuëng syik. Khom teugom ureuëng syik. Watée teugom meunan tapike seunang até-até, tapike jak lakée meuáh, padahai ka lheueh teugom musa aneuk peuleueh-peuleueh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong sakét. Geuteu'oh lé ayah, hana péng. Pak, 300 dong, Pak. Hana péng. Meunyoe hana péng, Pak. Hana bulu-bulu nyoe, Pak. Pak, péng. Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gét that aneuk nyan hana peuleueh-peuleueh dot yah, padahai deungon lakée péng. Mana raya su. Geukheun lé yah, ka jak likot deh lé. Ka jak bak ma keuh. Maksud jih geuyue jak bak ma likot, ibeudôh jih jak lakée bak ma. Mak, amanah bapak lakée yue cok péng 300. Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Jok ju, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike kai beurangkat. Hana geuteupeue kali cok péng bak ma. Abéh woe jamé geubeudôh yah hai, geubeudôh yah hai geujak, geujak tanyong bak ma, na lakée péng siagam. Na. Na tajok? Na. Padum? Lagée droeneuh yue jok. Padum? 300. Mandum neujok? Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikée péng tok 300? Nyoe ka payah piep neujaroe meurukok hana deungon piep. Alah, ni peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak yah-yah ngon mai. Beudôh beurangkat jih di yah ka geupéh-péh ulée, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma keu ka peungeut kée beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka amboi. Teunyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampai bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yup moto. Pakon? Doa ureuëng chik. Doa ureuëng chik luar biasa, Teungku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam sifeuet 20. Dali kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek i sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuëk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureuëng meukat sie lam pajak sie. Mantong udeb, ya Allah, mantong. Pat, ya Allah, dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen. Ingat Nabi Musa, aneuëk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuëk muda nyan? Apa amalan aneuëk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuëk muda meukat sie. Geubeudôh Nabi Musa teungku meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraweue-raweue Nabi Musa geukalon lé Nabi Musa, teunyata teungku lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuk bak sagoe that ideh na aneuëk miet muda sidroe teungku ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeuduk geukalon that aneuëk muda nyan geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa teungku watée aneuëk muda nyan, aneuëk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya teungku watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, ngon isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe troh rumoh. Rumoh jih jiôh teungku, dak basa geutanyoe keudeh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudeh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk teungku nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuëk muda nyan Nabi Musa teungku geujak aju geulom teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleue teungku. Meugeulom teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulom lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulom rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta teungoh. Cit jaweueb sigoe, pakon Nabi Musa geulom rak luwa. Nyan keu tanda hana serius deungoe dakwah. Geulom rak luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Adak Nabi Musa i dalam, keu rak dalam geulom. Watée geulom lé Nabi Musa rak luwa teungku, aneuk muda nyan teungoh imeugun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie teungku jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun geukalon lé Nabi Musa. Tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan, ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie teungku, ibeudôh aneuk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, teungku sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuk muda nyan sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa teungku watée geulom. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak jih. That tuha ka teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe ureueng inong cukôp tuha teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan teungku isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat teungku nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak jih. Rupanya mak jih teungku nyang luar biasa, watée lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban dua blaih, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watée geukheun meunan lé mak teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Teunyata doa mak jih gét. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugét. Tanyoe ureueng syik teungku keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bék kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watée takheun nyan, paih watée mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleu gét takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah kah, brat that meutuwah kah, sapeue nyang ka tem lé kah, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watée trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureueng awai keunan peugah bak gob, "Nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe teungku nyan di dayah teungku juara leumboi sa ku. Aphai mahli teungku, nyan mahli teungku sirai plueng ji aphai ku." Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji aphai, hai mahli kon jeuet sirai plueng, mahli, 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 puan jeuet. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureueng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, "Alah hai bui paléh keuh!" Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh teungku karena takheun-kheun sabe, watée takheun bui paléh. Ya trét, ya eu teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka eu keunoe?" "Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui." Mudah talé teuh jih. Ibeudôh mi teuh bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayôn-ayôn mamplam, mamplam biraya mabui, mabui. Di ma iyup inoe, "Katreun, katreun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kukutek-tek kau. Katreun." Pane jak treun maté? Engkah na bangai jak treun. Sira idong ju mabui, mabui, imai rayu aneuk bui paléh keu geudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Aneuk eu lé puatai kheun geuh lôn." "Mampu ikheun." "Ikheun mabui keu lôn." "Droeneuh mangat, eh?" "Mabui keu lôn aneuk teuh." Kadang-kadang pun takheun keu jih, "Ho kukheun keu jih aneuk bui." Soe lakoe buka beutôi, bu peue geubuet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureuëng rumoh nyan bui meudong. Patôt keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuëk meutuwah gét. Doa ureuëng chik luar biasa. Man aneuëk ngat meutuwah ku, ya, nyoe rahsia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahsia, bèk neupeugah-peugah sapat beuh. Pirak TV. Nak lahé aneuëk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuëk saleh. Supaya lahé aneuëk saleh, teungku, droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuëk saleh, droe teuh beusaleh, teungku. Meunyoe geutanyoe saleh, teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuëk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuëk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuëk beutôi? Na tom neueu meunoe cuntoh. Watée mugreb, teungku, neuazan di meuseujid atawa di meulasah nyoe. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Empat ko." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagah beuh tajamaah. Gét neupreh siat. Beudôh lakoe geuleueng tika. Walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rak wie. Aneuëk miet ubeuet saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rak wie, Allahu Akbar. Aneuëk miet ubeuet saboh lam rumoh deungon plueng-plueng, teungku, idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuëk, teungku, sujud. Lé sujud bak tika, ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keu na rumoh nyan? Na. Soe po rumoh? Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue pasai? Nyan neueu, teungku. Soe yue aneuëk nyan rukuk dan sujud? Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuëk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jih peunyanyi, ma jih peunyanyi, hana payah peugét aneuëk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi, teungku. Aneuëk paca ungu na teuingat neuh? Aneuëk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu ôk. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu, aneuëk uya-kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet meu'en sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe, teungku, ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuëk manok, han mungken lahé aneuëk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuëk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuëk lé. Meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuëk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuëk, teungku, lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na taneueu ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Ah, dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong ngon arang model pot, galom na open. Ah, watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan, teungku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga ka siap. Nyoe pane cret poto, meunyo nyan paih teungoh teuha babah. Meudu teuh bak poto babah teungku teuha. Ipike teungku hana ganteng, padahai ganteng teungku. Man pakaian mantong lagèe nyoe meuhi tuha, padahai kon muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajèe paih. Lagèe mithun ni ureueng. Buka. Nyan pi beungéh nyoe. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungéh nyoe. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureueng peugah kueh bolu, geucok boh manok, bèk lé na poto lom. Bèk enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk poto tiga beugöt. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusi hana puréh lagèe nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka bukon ka meukarat bacut, geucok peunyampôh puréh ju sikrek, geukoh peunyampôh tuha. Geurah beugleh ngon peunyampôh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Drrrr, ngon mixer. Watèe ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng, peue ata peureulèe geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulèe beugamba eungkôt. Teuntèe taplè lam acuan, nyan watèe jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulèe nyang bolu jih gamba cicém, teuntèe taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulèe bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntèe lam acuan boh manok. Meunyoe peureulèe geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan teuntèe jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itulah contoh ureueng peugöt aneuk. Tanyoe teungku, uroe nyoe taeu aneuk inong sidroe cukôp keutat, isôk siluweue cukôp keutat, isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugöt lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku. Tapi jih mantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyan keuh jeuet lahé aneuk bui. Bèk lé na gasa teuh lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuk-aneuk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureueng chik. Maka tameudoa keu aneuk beugöt. Talakèe bak Allah. Lagèe doa ureueng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakèe meunan. Ahli nyan lagèe doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang talakèe bak Allah, aneuk saleh, bèk lakèe aneuk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakèe aneuk. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut teuh tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuk saleh Teungku lagèe Nabi Ibrahim, geulakèe, "Ya Allah, neubri, Rabbi habli minas salihin, neubri aneuk lôn saleh." Lahé Nabi Ismail. Maka watèe geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuk, "Hai aneuk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuk nyang saleh. Oh ma, geugeusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuk carông talakèe. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagèe nyan, tadayang bak aneuk. Ayah. Ilôn nyak kon lagée Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuëk geuh. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak that-that lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur madza tara, kiban peundapat kah nyak. Nyan iseuôt lé aneuëk tanyoe kareuna aneuëk carông. Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen kulumpoe that-that geuyue sie droeneuh, Pak. Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuëk meuneumeuman aé lé, tapabéh droeneuh lé, Pak. Ya, aneuëk carông kon aneuëk saleh. Maka hadirin yang berbahagia, itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureuëng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuëk kepada ureuëng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita, itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuëk-aneuëk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureuëng syik Teungku ilée. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa. Beugét ngon ureuëng syik. Nyang keudua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureuëng beuet. Nyan hinan cit meutuléh lé jih Teungku bak Bajuri keudua, bék salah lôn ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phon Teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeuáh-meuáh. Artinya ngon Allah mudah lakée meuáh, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang meunyangkot ngon manusia, satu contoh lôn keumeung sejarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka ceurita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukup hék. Nabi Daud bak saboh uroe Teungku geulop-lop, masa Nabi Daud kan na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit Teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumadai kheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peue mada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap tahadapi cobaan, nyan barô meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk meulawan hawa nafsu. Nyan keuh peujuangan ku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan, peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud Teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureuëng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan Teungku meutuwoe geuh teuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud Teungku. Meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukup lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Taipo lam istana Nabi Daud Teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong kui, Nabi Daud pih meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tari Teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém, geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayée rindang sibak. Kon bak kayée dub nan, Teungku, raya lom bak kayée. Idong ateueh bak kayée nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayée nyan. Rupanya na cicém. Di miyueb bak kayée nyan na kulam. Na kulam saboh, Teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuëk inong sidroe balhui manoe. Balhui manoe, Teungku, cukôp tari si inong nyan. Iduek yub bak kayée meusadeue. Teungoh jiadée-adée ôk, ôk cukôp tari, Teungku, lagak that ôk jih peugah lam kitab. Itam panyang teubai, Teungku, pokok jih. Sangkira na, meusi sangkira udeb jih, Teungku, meusi mantong udeb jih. Mungkin peumeunang Sunsik tahun 2500 jih, Teungku. Lagak that ôk. Maka aneuëk inong nyan teungoh iduek yub bak kayée nyan. I Nabi Daud geupeurati ateueh cicém wateueh jih, Teungku. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that treb geupeurati. I cicém nyan pih grôp-grôp ateueh bak kayée. Rupanya meukleb mata Nabi Daud. Watée meukleb mata, Teungku, meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk si inong nyan. Di si inong nyan watée ieu ateueh Nabi Daud, Teungku, jiploh ôk jih meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak, Teungku. I Nabi Daud teuingat, geutanyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I si inong nyan pih ieu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pih geu-eu ateueh si inong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Lagée-lagée lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pih kheun nan teupeu, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak si inong nyan. Aku watée lagak that si inong nyan, Teungku, sab geupaleng keu Nabi Daud, óh laén pih pura-pura, Teungku. Hawa 100, Teungku, malée 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene sik arek tak tekon." Bahasa Arab toe gunong nyan, Teungku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene sik arek tak tekon. Ceh wai tok sing cogong kono iku sopo jenenge? Endi ya Rasulullah sing cogong kono iku? Wah jenenge Putatah ya Rasulullah. Wes enek pucui urung sik tunangan. Wah, sopo jenenge tunangan ni? Nyai droeneuh hana teupeue kan? Sabai lôn pi mumanggu. Hai meunyoe ngon bahasa geutanyoe keu meunoe, Teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh, Teungku, jak aju Jawa. Tanyoe inoe trok, gara bebe 2 juta yue meuh, di Jawa pane, 300 ribée ka meuh cit. Mas, rene sik arek tak tekon, keunoe jak lôn keumeutanyong, cah wetôk sing cogong kono iko sopo jenenge? Cah wetôk sing cogong kono iko nyan aneuk inong nyang duek nyan soe nan? Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih Putatah. Wah, senek pucue, pukana lakoe, urong sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan soe jenenge? Soe nan tunangan jih? Tunangan nyan jenenge Auria. Nan tunangan si inong nyan Auria. Pat gampông bèk lalé nyan sabab pastri dua bahasa he teuh. Pat gampông, dak basa tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat blah nan, dak basa tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud, siap peuleumah dia. Peuleumah teuk, nyan aneuk muda nyan, nyang bernama Auria. Teugeukheun lé Nabi Daud, "Oh, cocok. Cocok that." Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u takengon. Nyoe kon. Iban dan peugah rabak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, entah si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Maladum na cit pineung geupelah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Teuingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan, nyan lakoe, nyan keu lakoe cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh. Tapi na bubeda tinggai geuh, tinggai geuh. Adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan si mantap. Tinggai Nabi Daud nyan peurumoh teuh groen. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut ngku. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit na teumikir teuh ahom keu bancara ahom. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Tingat keu sabe-sabe ngku. Tingat Nabi Daud. Adak meusangkira geutanyoe teungku roh takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Taneuk jieb ie payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kan patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée tingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuëk muda mandum, kupeusapat, kujak muprang." Tacok aneuëk muda nyan, tapeugét jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh, dak basa geutanyoe keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan, ka urusan tanyoe aju. Meunan tingat geuh. Beudôh singoh nunggu. Peugét di peungumuman, mancara peugét peungumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na tingat neuh di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that uroe jih. Awai that teungku, yôh thon-thon padum. Pokok jih watée nyan galom tingat lôn dan galom tingat droeneuh na tingat. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat na tambo jameun na tingat. Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo nyan. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na teungku daerah nyoe mantong na tambo ka lilong u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Ana bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin bak ulée kama na tambo u beuraya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue teungku lôn ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam inan yue bak mé nyan lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keu nyan geupéh di tambo nyan trok geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Tapu anjir dah peugah droeneuh. Buka ka keukan tambo ka keukan. Ai, geupeugah peungumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk enteuk ka dawa lom. Peungumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na peungumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum geuh. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukut siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud, bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan sinong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuh Auria keunoe jak, siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap, ya Nabi Allah. Ureuëng asai ka tangkat keu komandan ku, su that galak ureuëng, walaupun hana nampak kantô. Siap, ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat, Teungku. That sia jih kareuna jeuet keu komandan ku, tinggai komandan. I Nabi Daud tinggai komandan ka ureuëng jak ikeue ku. Jameun hana silawét nyoe komandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Hai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula gét. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD gét. Nyan komandan ikeue dong nyan. Sikeunoe komandan upacara atau komandan lé peue-peue watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak! Encok depan, gerak! Istirahat, gerak! Istaid, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih ku. Nyang likheun assalamualaikum baru tamong, mat jaroe guru mandum tamong. Ya, awai roh jih, kan. Komandan dong ikeue, tapi lawét nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu komandan jak jalan, brum, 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 dam breng kan. Nyan komandan likot dia dengar. Ya, brum, ayo terus, komandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pih le komandan likot ku. Bukai lé pubuk ka keunan lom. Rupanya komandan nyan teuingat si muda nyan, aneuk muda nyan, jeuet komandan. Ibeudôh jih Teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak geuyue beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that deurajat, macam lah ceurita." Di tunangan nyan Teungku, mipeugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bék neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bék neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue, lôn komandan." "Komandan, komandan, Bang, pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampat." "Hana peue, komandan." "Kok jilong komandan, bék ya ku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutab tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayée nyoe, lôn teukuoh inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh meunyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah hana doa peugah." Beurangkat teuk. Rupanya Teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureuëng-ureuëng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak tanyong lé, "Komandan ho?" Hana tanyong ureuëng laén, komandan tanyong. "Komandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah komandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud Teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Dak basa geutanyoe meunan. Di sinong nyan Teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa komandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureuëng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayée nyang ka sikhan uroe, hana jiteupeue kheun Teungku, meurôh teuh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih sambung bak Ridho Rhoma, Pak, kuat sambung nyan. Hai nyang bahasa ai lagée nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureuëng. Ka keuh rupanya na ureuëng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek di tinong nyan meuiru di mata. Sehingga ka padum-padum uroe Teungku berselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak di tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah." "Ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban deukheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru deungon. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Pike bahasa Indonesia apa? Pikir? Ada berarti yang pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya Teungku, meunoe mantong lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé sinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe nyan. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba HP mandum. Halo, halo. Ha, ya, ya, ya. Singoh apa pada ni, ya? Apa-apa dua. Oke, oke. Oke, beuh. Ha, oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dak meudeh tanyoe bahasa droe teuh, insyaallah, insyaallah. Keupeue nan? Nyoe kon, oke, beuh. Ha, oke, beuh. Di oke, bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan tanyong bak kafe, kafe bangai. Cinta nyang bak Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, jaweueb kafe. Hanjeuet. Tanyoe lé kiban-kiban bahasa, lagèe ureueng peugah haba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." "Halo, assalamualaikum." Salah nyan. Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilèe jih. Assalamualaikum. Hai Teungku ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lama na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, sinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watèe ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bèk kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureueng 99 boh kaméng nyoe geulakèe bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureueng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kameupaké?" Ijaweueb lé ureueng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakèe ata lôn saboh, ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusakaku, kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureueng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakèe ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watèe geudeungoe meunan Teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt teuh ureueng nyang 99 boh kaméng. Hai! Kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka kerat. Ternyata ureueng nyang 99 boh kaméng nyan Teungku watèe geudhôt lé Nabi Daud, heh, ikhém. Teuingat Nabi Daud, pakon teuh-teuh ikhém. Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Heh, ikhém lom. Dua goe ikhém. Kheun Nabi Daud, keupeue ulok-ulok dak basa geutanyoe? Heh, seunyum lom geuh. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhèe goe kudhôt ban lhèe goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat Teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.